cala manje ngingazi imali vele kuyaphunywa lensi ashaywa manje lensi thola ama-can food angaka agcula ama-silver imali besikha ngamakhaphu kanje masekhaya sifike sichithe kanje ukuthi hlela siqhe kanje sayichitha uphatha ikhaphu lakho uphatha ikhaphu lakho uphatha ikhaphu lakho siphathe igqoko ubheke nyaka yaqwala khaphu thela esigqokweni akhe besiyikraya ngekhaphu bese masencane siyikraya ngezandla until iziphele ithi abafethu baboshiyo ngale ngemoto koke nebha ivulwe induku abashaya ama-out confessa mina ama-out and bayithi ngisanakile naba la Jardine futhi mina bengibaleka mina bengidla phansi behola nothiwa bala thangana ngidla phansi mina bangidubule ngidla phansi ngabaleka sinyafuna manje abohana bathatha isithombe sami angidazi kudala vele bekushuta amakhamera ithombe bathi mabengena ngomeni ithombe zami ngizibheke kanje emkhukhwini bathatha isithombe sami sebangifuna ngesithombe manje yabo mina ngiyabaleka ngiphula impompi yabo okay impilo le yaqhubeka impilo ngiboshwa nini ngiboshwa mhlawumbe after 6 months and yabo sebatrayelile Sun City mangabe uzofahla bakuthola eJardine kanjani like nginele bayafika ngentatha mangitep nakamaphuzu yabo bakukode endlini bavanoka engiyabona kuhafu yabo vula ithama basunduze bese koke ubukoke uyazigoke yabo ithama itakoka akekho mangithi naba labantu ita manje ngejele ibhuku yazi uthi induku yokhala ke manje yokhala induku bashaya intwana mabethi kamereni bathola intwana yami le bayibhambabule ngempama bayihudulele ngaphandle iyangiponta ngisemkhukhwini itabhuti wami nangu la babengikhahlele umnyango bashome ngwelele babengena straight kimi but yabo ngicela ukuthi isipam babengena bangithela induku but bese konke bangishaya ngithi hayi ke yimi yo ngiyacolisa yo abangena hayi bangikande bafuna isipam elibhamzila khona la emkhukhwini ngisifishe phakathi kwamaplanga